Bon uvin, shalom kibol uvin tua hi. Tuni isei diu hi adang hilouva, ikhat ho, khat chungchang thudol hintin. Parasha isei diu hintin, parasha tuchung parasha hi parasha Naso hi a, Israel langa parasha Beha'alotcha hung tau hintin. Ibola ham tia le tua hi, eiho hi. Eiho hi parashat Beha'alotcha ilhun tan tin. Yes, Israel langa ho parashat Beha'alotcha lhung tau hintin, eiho vang, ikhat, parashat Naso a um nalai u hintin. Parashat Naso a ibola um ham tia le, Shavuot ni a chu, eiho in ahi ngaidol banga. Eiho Shavuot parasha sim u hi a, Israel langa chu hila nikhat bou Yom Tov hi chunga chu, Friday ni a chu amaho achai u tan tin, Shabbat ni a parashat Naso sim u tan tin. Ahile eiho vang chu tua hi, tu hapta le hi Naso sim bep diu hi a. Ipi chu tale. Parashat Naso kipatna nei ngal leu hen. Tua isei diu hi Rav Avigdor Miller zatsal ama houlimna kona isei diu hintin, ajeh chu ama hi parasha lang hi teng tah le, chule ipi pi lang hijongle ama hi Israel a Rav len ho atamjo in ipi asei uvem tia Rav Avigdor Miller hi. Khat, iti sei ding ham, thil mu dan lou, Torah dungjui chan a lunggel ding dan lampanga, athem pen, asang pen, adih pen ahitai ti. Chu, alhangpi a ken shiur kabol ho teng tah le ama hi kasei ti hintin. Apoimo lheh in amaho hin. Kipan utin, ipi ahin sei tam tia le tuchung parasha hin mu diu hi bung 6 chang 12 a, ipi ahin mu diu ham tia le, vetsahna khat a chu Nazir, Nazir ti chu koi ham tia le mi khat chu Pathen a dinga kipedoh mong mong hung kipedoh ta chu. Nasaman kibol dinga du da tuchung parasha a dan le mol mu diu hintin. Hiche chu ipi ham tia le, hitobang khat chu hung um a ahi a le. Hitobang khat chu hung um a ahi a le. Ipi ti ham tia le. Ama chun, vetsahna khat a chun, insung khat a hin, mithi khat um bang tai. Hiche lai sunga chu agalutna ahi a le, alou a le, mithi khat agatoh kha ahi a le. Ama chun, iti tam tia le, Nazir ahina pa chu, achai ding kon jongle kipat thah kit ding tai ti hi chun. Kipat thah kit ding hintin, hiche masanga chu ipi ahin choi ding ham tia le, Korban Asham ti chu, thilto khat ahin choi ding, Beit Hamikdash a thilto ahin choi ding chu. Hiche chungchang thudol a hi, hiche Korban chungchang thudol a hi, Gemara ipi ti sei, het diu chu Nazir halakha hi athuh dan dan chu, Talmud a Masechet khat lhingset mai chun. Masechet Nazir tin tin. Sota toh Nazir. Ti khom hin tin, ipi chu hile. Laiya ahin sei hi ipi ham tia le. Shimon HaTzadik khang laiya hi, ipi ti tam tia le. Shimon HaTzadik hi het ma bang ma Pirkei Avot na, bung 1 chang 2 na chu hin mu diu hintin, ipi asei ham tia le, Shimon HaTzadik haya mishaarei Anshei Knesset HaGedola. Shimon HaTzadik chu masanga Anshei Knesset HaGedola hin ti teng tah, Anshei Knesset HaGedola hin ti teng tah le. Mi tamtah in het khel nom hi, Anshei Knesset HaGedola toh Sanhedrin kah hi ahet khel nom jiu chun. Anshei Knesset HaGedola ti teng tah leu hin, temple khang a hin ti, temple khang laiya, Rav len cheh, leiset chunga dinga Rav len pen cheh, 120 kisukhom na chu hi. Ahinla, amaho hung keh jou nung uva chu Sanhedrin ti hung um nalai chun. Ipi le, Shimon, Anshei Knesset HaGedola sung hi, eiho Siddur ho hihen lang, i town ho hin gol to ahi amaho chun. Amaho lah hi Daniel themgao hihen lang, Mordechai jong na pang hi chu, amaho lah a chu, ita chu, iti sei ding ham, themgao ho jong na pang u hi chun. Ahi a chu, ipi chu tale. Ahi chu ahi tan. Hiche chu hung hin tin Anshei Knesset HaGedola. Sanhedrin tia le, choi jong, choi nunga Tanaim ho khanga, hung potdoh pan bep hung hin tin. Ipi chu tale, tua Anshei Knesset HaGedola a dinga, achaina pen loi ahi tia kihe, Rabbi Shimon HaTzadik. Ama hi Kohen Gadol a jong ana pang chu sot tahpi hin. Ipi chu le ama chungchang chu ama hi, ama phat laiya hi ipi tam tia Nazir khat ahung in ahi. Nazir khat ahung in a Rav pa koma chu hung ata. Ale Nazir pa chun ipi asei a, Rav kasam kaitan tai. Aphat ahitai, ati a le hin Rav pa hin, ibola nang Nazir nakiso ong, vetang nasam jong ahoi silse din, nang jong nahoi in. Hiche nasam natan lha ahi a le, nahoi talou ta chu la, ibola nasam nakitan lha got ong ti adoh a chu. Rav pan ti, tua khat pan ipi ti adonbut nai. Kei hi alhang ahin kahina dol in, kelngoi ching mi kahi in ahin. Nikhat ni hi ipi tam tia le, nikhat ni hi ipi tam tia le, kei khat uva, iti sei ding ham, well, ka well uva, ipi ti ham tia le, ka ga un, khat ti sei de ham, tui don dinga hi, ka well uva kona tui ne khat kisohdoh hen katin. Tui chu sohdoh dingin ka ga kun lhun in ahile, ka lim kimu tai ti chu, chi well a chun. Ahile chi well a chu ka lim kimu phat na chun, ka melhoi dan kan kihet tai ti chu. Ka melhoi dan kan kihet het na chun, iti sei de ham, hiche pet tah chun ka lhoh ka lunggel a hin, kihoisah na. Oh, mi hoi kahi la keipi hi, koiham khat toh kihou le, koiham khat. Hiche lunggel pa chu kan nei pan tai ti chu. Ahi phat na chu, ipi asei tai. Hiche a lhoh bu a hiche ahung lut lut na chu, apet pen asam e ti chu, Rasha, mi chonse pa, ama le ama kikoi, mi chonse pa, mipnei ma ata mitga'eh ba'olam she'eino shelcha ti chu. Ipi chungchang thua na chu ti kichapo sah ham tia. Ama le ama, nang hiche leiset chung hi, nanga ahipoi. Nang tahsa jong hi nanga na kisah ham, hibanga na kichapo sah pi. Tia hi asei ahitai ti chu. Ama le ama kisen ja ahi ti chu. Ahi a, hichu ga gel leu hen. Eiho lah dungin mi khat chu, eiho dih dih hi, ipi ham phatvet mai a kivet diu chun jana. Hiche a jong chu, kihoisah cheh cheh nalai diu. Kiletsah ding, as ka body kiti hung kisim nalai ding, iti sei ding ham. Hiti chu kihi chu eiho. Ahin achulai khang a chu, Rabbi jong hilou, koimacha hilou. Kengoi ching mai mai hi, ahin ama le ama chan gei level a chu, kiphoh a kisen thei chu. Ahi pi chu tale, akisen dan jong chu, hoitah in jot in la ahin vet diu hin tin. Hichu temple din lai a, i level chu chan na hi am ti chu la fine. Tu khang a tzadikim lian pen ho sang a jong temple lai a, mi themkhat ho chu na sang ve, ti chu mi mai mai ho chu. Ahi pi chu hile. Hiche a kona hi eiho in ti ama le ama hung kisam a kona chu. Eiho in thil lentah khat jil doh thei ve ti. Ipi tam tia le. Tua chu, ipi ham ama na bol chu. Aga, tua well sunga chu. Aga kun lut na le, ipi amu tai. I khat ti, ama le ama lim an kimu phat na chu. Mi chonse tia hung kikou jeng ta chu. Mi chonse tia hung kikou jeng a. Ahi chu hi chu. Ti leiset hi, koi a hi, na haimil tam tia ama le ama hung kichen jeng ahi chu. Tua bana an sei hi ipi ham tia le. Hiche hi tun, hiche sam jeh na hi ka chonset dih chet ahin, ka sam pa hi khang doh hen lang, khang sao hen lang, achan in la ka tan lha ding chu tile, hiche leiset ka, hiche a khan sunga chu ka lunggel a hi, hiche leiset hi kei a ahipon, Pathen a ahi ti pa chu gel chu thei. Hiti chu gel doh a chu. Ahi na dinga chu, tua Nazir ka hi, ka kisu got ahi tai tia asei. Tua hi, aban pen sei tam, neo khat ga ve leu hen. Achanga hi, iti sei ding ham. Mi ho hi chan gei a chu yirat shamayim man nei ati chu. Mi khat. Tua iti sei Vayikra bung 25 chang 23 a. Ki li ha'aretz. Hiche leiset hi kei a ahi. Abana ipi asei ai. Masang khang lai a chu ichan a, ana thupi, ichan a hou thu ana thupi sa uvam tia le. Sim, a mitzvah bol ho chu amahon ami housin abol chu ahinla, ahi sanga poimo sa chu. Ichan gei a Pathen a ti ana kipe doh na le. Na lunggel a Hashem chu, leiset chung jouse hin sempa ahi, leiset chung jouse hi, ama thunoi a um a, ama a, mi jouse ama ahi soh kei ti hi, ichan gei a nahet am ti pa chu, hung hi chu. Ahi chu, tun ga ve leu hen. Naso a, Parashat Naso a bung 6 chang 7 a ipi asei em. Ki nezer Elokim, Elokav al rosh ti chu, Pathen lallukhuh chu aluchang a um e ti chu. Slikha. Asam a um e kati slikha. Alallukhuh, Pathen lallukhuh chu aluchang a um e ti chu. Iluchang a sam um a, hiche sam hi lallukhuh toh hung kitekah ahi chu. Hiche lallukhuh pa chu ama in, Nazir pa chu ahin kitan lhah ding ahi chu. Ahin kitan lhah a kona chu, hiche leiset hi kei a ahipoi. A crown hi hiche lallukhuh hi Pathen a ding joh ahi ati ahi ti chu. Ahile, hiche sung sese a chu ama le ama hung kigel ding ahi. Hiche a chu, akigel sung sese a chu, athengthona level pa chu hung kal cheh, hung kal cheh, hung kal cheh ding chu. Hung kal cheh cheh a kona chu asam ahung thengtho ding dan dan chu ipi ti ding ham. Thil to an to ho jouse toh gom gom a chu, ikhat na maicham a hung kihal lha ding ahi chu. Pathen koma sam maicham a to ding ahi chu. Ibola asam chu chuchan gei a hung thengtho jou chu. Ibola chuchan a chu hung thengtho jou ham. Ajeh chu ama in hoitah a kigel jing chu Hashem chu leiset hi kei a ahipoi, Pathen a ahi bou ve tia agel jing kei chu chu hung hi ati chu. Hiche a kona chu Nazir chu hung kikhel doh jiu ahi ati chu. Iti sei ahinkho ahin khel doh jou jiu a, phat chang jouse a Pathen gel jing ding kiti pa ahin jo jiu ahi ati chu. Ipi chu tile, tun, hiche pa hi tuni nikho in ijou tapouve. Tuni nikho in hiche ijou tapouvin ahi ti. Ijeh inem tile, tun Nazir kakisol tan tile, nasam nan hoisau ta chu. Nasam nan hoisau ding, hoiya nato ding ham, Mizbeach a khat na, maicham a, houin a, nato ngai ta chu, ahin natu khang a houin nei talou piu chu ipi iho diu ta. Tua nasam nahoisau a natan lou ding, natan, Nazir kahi nati ngai ngai a le, sam tan ding phal talou. Natan ding phal talou ding, temple kisah doh tokah seh nasam chu nahoi hoi jeng ngai ta chu. Tua chu ibol thei talou pi chu. Ahinla hiche a kona hi jildoh thei lentah inei thei u ahi. Hiche jildoh thei lentah chu in jo a ipi ta, kelngoi chingpa a kona jong chu, kelngoi chingpa thusei a kona jildoh diu ahitai ti. Ti ahin sei ta chu abana hin. Nazir in ipi asei em. Nazir in jo a Nazir pa chun, tua gollhang pa chun. Koi hijongle, Nazir hin ti teng ta, gollhang pa chu kati lou sei. Hiche Nazir thu mong mong hin ipi asei em tile. Mihem hin, koi hijongle, Pathen a dinga kipedoh thei ahi ti. Kohen nahi lou maithei, Levi jong nahi lou maithei, Talmid Chacham Torah jil jong nahi lou maithei ahi ti. Ahinla Hashem in, koi hijongle, athupi doh nom Hashem le, Hashem dinga level ahung san to nom ahi a le ipi abol thei em. Abol thei chu, iti sei them Hashem, aluchunga um, Hashem lallukhuh in jo a sei pa chu, Nazir in jo a asam hung sao pa, isam pa chu, lallukhuh pa chu Hashem pedoh thei ahi ti chu. Ahinla luchanga um hi sam seh seh seina ahipoi ti chu. Ipi ham tile, luchang sunga um hi lunggel hi chu. Achu chu lunggel chu Pathen koma napedoh teng tale Pathen lallukhuh nakhuhpi doh ta khat chet ahi. Hiche hi, iti sei ding ham, chance lentah khat ahi ti. Ahile, hichu tu le tu dinmun a ipi ti bol thei ham ti Rav Avigdor Miller. Ipi bol thei diu ham tile. Vetsahna khat na gari a nato ta chu. Koi ham khat, ipi ham khat naga nga ngai ta chu. Ahile nanga na dinga chu, ipi nabol tam tile. Hiche pet tah a chu nakigel thei ahi ti. Ipi nakigel ding ham. Hiche pet tah a chu nakigel thei hoisel ahi ti chu. Ipi nagel ding ham tile. Tu le tua hi, Pathen hi, leiset chunga Pathen tua kei ka umna hi hijongle, hoilai mun hijongle, ipi thil hijongle, abona Pathen ahi ti pa chomkhat beh hijongle, naga gel ji jeng ngai. Tuni jong nagel jing teng tah jong nagel thei. Ol ol a ti chu nagel, nagel, nagel teng tah le, ol ol a level chu hung kal. Abana asei hi, adeh a ni 30 nabol deh deh ahi a le level chu kikho to jeng tai ti. Hiche hi Torah in eihil u. Thilbulpi lentah khat ahi ti chu, bola bulpi ahi ajeh chu Torah in ipi asei, Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Leiset chung pumpi hi Pathen in ahin sem chu. Akhat Torah kipat patna. Ati abul til in Pathen le van le lei ahin sem e ti chu. Hichu ipi eivetsah u. Ahin sem na chu ipi ti jong. Chun ipi ahin vetsah u ham, thil lentah ahin jildoh sah pau chu ahi e ti. Ipi ham thil lentah ahin jildoh sah u chu. Abul til in Pathen leiset ahin sem ti chu veu te tin. Tun vetsahna khat na hi ken thil khat hi tol in kakimu tai tau. Tol a kimu ahi a le chu kei a kati ding chu. Kei a kati ding chu. Halakha dungjui chan kei a hi chu. Ahinla midat chasidut dungjui a ti chu. Aval a Pathen a dinga kipedoh mi nahi a le, hiche thil chu anei tah tah koi ham tia nahol ding chu, chuti lou a le nanga chu. Ipi le chu nakilah ta chu, nakilah ahi a le, nanga ta chu. Ahinla, nalungthim a hi, nanga mong mong hina pa hi nagel toh thei lou ti chu. Ahin tun, chu ga koi toh u tin. Thil khat chu naga kichoh tho tai tau tin. Naga kichoh a jongle, nanga banga chu nakigel ding, ahinla, a level pa chu bulhing jou lou ti chu. Ahile aban neo khat ja deu tin. Tun, thil pa chu nakichoh jong hitapon, nangma in thil ho, thing le thingbong ho, ipi ho nan chom khom a, nan sep ta chu. Nan sep ma hi a le, ipi ti nalunggel a hi, hung um thei ding ta chu, hiche hi, nangin nakisep doh phat na chu, kei a mong mong, kei a kon mong mong, kei tha le jung a kei sep doh mong mong, tia hi, nan nei thei ding, nan gel thei ding ahi ti chu. Ahin chong chu koi doh phat leu hen, tua chu thil namanchah a nasep ahinla, ipi ti ham, Hashem in, ipi ti abol a leiset chung hi, yesh me'ayin ti chu, aum lou a kona, ahin umdoh sah. Imacha um lou, imacha manchah anei lou, hiche ho um lou beh a kona, leiset chung pumpi ahin sem. Hiche chu, hiche. Hiti chu ama in, imacha um lou mong mong a kona, ahin sep ngal phat na chu, ama a mong mong ahi ti thei ta chu. 100 bulhing seh ama a mong mong ahi ti pa, hung kisei thei chu. Chu hin tin Rav pan sei ta, abana ahin sei hi, hiche a kona ahin jildoh thei u chu, leiset chung pumpi ipi hijongle abona, Pathen a ahitai ti pa ahin het pau chu step 1 ta chu. Hiche leiset a ivadoh le nau hihen lang, thilbol jouse hi abonkeiya Pathen a ahin, eima satah in vang leiset chunga hi imacha tha inei pouvin, imacha hi eiho a ahipouvin, ihaina hu gei hi ahipon. Hiche pa geldoh ding chu ahi. Eiho hi isei uva le, chapang neocha khat tobang ahi ti chu. Ibola ham chapang neocha khat, ajeh chu chapang neo khat khu veleu hen. Kum 5 ham, kum 10 ham kihepoi, napuidoh ta chu bazar a. Bazar a napuidoh teng le khun ipi ti tam tia le, masanga chu, phat masanga chu ipi ana um am tia le, eiho tu khanga dukan ho a hi hoitah a glass akoi cheh cheh u chu ahin le, tua hi masanga chu glass nakoi lou piu chu. Chapang ho chu deidei kibodoh thei u chu khat langa sei ding. Ipi chu hile, hiche khanga chu, chapang khat chu nakaidoh ta chu. Ahile chapang chun ipi asei ding ham. Hepa, hepa, chu kadei tia khat chu kilah doh loi got jeng ding chu. Ajeh chu koi a hi hetlou pi chu ahin le khat langa, apa chun, hiche nanga ahipoi boi, nungpi in hiche aneipa ahi tia, anungpi got teitei ding hi chu. Hiche hi thil neocha khat dan a hin gel mai thei. Ahinla mi atamjo hin, leiset chunga mihem atamjo hin ahepoi ti hi chu. Ibola, ajeh chu mihem atamjo hin thil ho hi ama a dinga, ama a dan in hi gel ji. Hiche pa chu lesson lentah ijildoh thei u chu. Ti chu, ipi ham, leiset chunga thil um jouse, ipi hijongle, kei a ahipoi, tia hi geldoh ngai chu. Mi atamjo hin, kei kama kona iga sei a le chun henge khat langa ga sei dinga. Kei a kona hi, dih chu la kei a kona ipi banga kona hi ti ong, abonchauva Pathen sipsa Pathen a. Sei a nom a nom chu. Hinla ahinpi tahtah mi alhom a. Hiche pa chu hung in tin. Da bana an sei hi ipi ham tia le. Vetsahna khat ape a, ipi asei em tia le. Mi themkhat hung kigong tau te. Mi themkhat hung kigong uva, ipi an bol tam tia le. Dukan khat hi hun ama athil u achompi tau chu. Ahile dukan khat chu ahun ama thil u achompi teng tah leu chun, iti sei ding ham, iga gel a hi a le. Ana na chu, koima chan le imacha bol thei lou ding, mi tam kit nalai diu. Amaho ga kham ding got na le mi atam jet uva, eijong hin sukha thei u na le. Ahi chu, chu hin mu teng tah le. Ahinla mi khat chun, ipi ti tam tia le. Hilou chu mi khat chun, iti sei ding ham. Leiset chunga hi, thil khat dukan na ga che tai tau te. Dukan a na ga che na a hi, ipi ti tam tia le sum hi nangin, na sum chu na la a dukan pa, dukan neipa chu na pe mai thei chu. Ahivang a dukan neipa chu na pe a kona chu, nang gel dan a chu sum na pe chu. Chu sum na pe a kona ken ka kila ahitai tia, na gel mai thei ahi ti ahinla. Rav pan sei chu Torah na sei, Torah in vang chu adei. Thil, sum chu ka pe a le kei a dan a kigel mai thei tai ahinla. Hiche thil pa chu sum na pe man a na kila ahipoi. Hiche lai a tua ajoh pa jong ahipoi. Thil chu ajoh pa jong ahipon, nanga jong ahipoi. Pathen a ahi ati chu. Na kila jeng vang a chu nanga ahipoi ti. Ahi chu, tabang bang tua in chu alom lama ka che lut na, iti sei ding ham, alom lama dukan ka chom pa tabang bang ahi ati chu. I het thei lou mai thei chu, la in sei chen diu hin tin. Ahin, iti sei ding ham, hiche thil pa hi anei dih tah, koi ham ti pa chu, na het teng tah le bou, tua pa sum na pe vang, sum na pe pa chu hung bulhing thei ding, chuti le thil pa chu na kigo hilou, hung hilou ding ti chu, hoitin ka hil chen go leng. Tua, hitin sei u tin. Dukan a in chu asei pa chu kan ga sei ding chu. Dukan a ka che, vetsahna khat a dukan a ka che pa chu. Dukan a ka che na chu thil pa ka kigo doh tho. Ka ga kigo doh tho toh, sum ka pe chu thakhat chet ahi ti chu. Halakha ka sei lou pi chu tua hi ka kigo doh tho ding ahi ka ti lou pi chu. Ahinla, ipi lam panga hung ki thakhat chet ham tia le. Hiche thil chu koi a ahi, aneipa ahipoi, Pathen joh ahi, aneipa dih tah. Na, dukan toupa chu, aman thil chu ajoh ahi vang a chu, anei ama ahipoi, Pathen a ahi ti pa chu, na gel lou a le, na gel doh lou a le, agu toh thakhat chet na ahi ti chu. Na gu ding tina hilou, agu toh thakhat chet na ahi ti. A thil pa chu nangin, koi a kon mong mong ahi ti pa chu, na het lou a le, agu toh thakhat chet na ahi ti. Ga gu chu apha joi tina hilou na. Ahi chu chu sei nom, Rav pan sei nom. Ahile ipi ham le, ipi ti le agu ka hilou ding ham. Talmud a Masechet Berachot 35a a ipi ti asei em tia le. Mi khat chun athil choh chunga chu bracha ahin sei teng tah le, agu hita lou ding tai ti chu. Bracha sei kiti hi ga gel a le, iti sei ding ham, aman pehna ding abailam pen dan a hung kigel mai thei tai. Ahile, ahinla, bracha seilou te a thil khat na kichah, na neh ta, na neh ahi a le, gucha toh khat chet na hi ati pa chu hung hi. Tin abana sei kit ding ipi ham tia le, ibola hi dem ajeh chu, leiset chung pumpi hin nei a chu Pathen ahi in, ama koma kipa thu na sei thei louva, ama a ahi ti pa chu na geldoh louva ahi a le, phatchomna um poi na. Hiche lai tah ding jeh a chu eiho i um u ahi. Ahinla bracha chu mi tampi tah hin system ma, bla, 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 ta sei chai doh le, chai doh ji ta chu. Machine gun kap banga, tu, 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 ta kap chai le, chai doh ji banga um ji ta chu. Mi atamjo a bracha sei na. Ahi a chu, asei gang le sei nop ding pa thu kasei ta pi chu. Tua hi, i sei pa hi ipi ham tia le, bracha na sei, in sei teng tah le, na bracha sei pa chu, ibola na sei ham ti pa na het lou, ajeh na het lou a le, aphatchomna um poi ti. Ajeh chu ipi ham, ajeh chu adang hilou a, thil tua ka neh ding pa hi. Kei a hi, kei lodoh hin, bracha ka sei a ka neh ahi na ti a le phatchom lou. Ipi ti na sei ding ham, bracha ka sei hi, a meaning ka het lou mai thei chu ahin la hiche hi. Thil neh ding pa hi, ahilou a ka thil bol ding pa hi, Pathen a ahi in, Pathen a ahi jeh a chu ama koma permission thumna bracha ka sei ti pa chu. Hi gel a hi a le, chu bulhing set ahi tai ti. Ahi chu pa chu ti chu adih chet chu. Ahi chu ma banga chu vetsahna khat na tap ma kon a tui na lha ta chu. Bracha um lou pi chu ahin la hiche tui hi Pathen a kon ahi ti pa het ngai ahi ti. Chubanga chu thil bu ka neh ti ta chu, bu ka neh ding le chong hi Pathen a kon ahi ti het ngai ahi ti. Thil jouse ahi, mi jouse, i kom vel, thil um su jouse, thil chu Pathen a ahi ti pa het ding pa chu ahi ti. A chu jingkah teng tah le chicken ji sei ding ham sa, asa ka neh ding ta chu. Jingkah teng le asa ka neh ding, asa ka neh jong hi, asa hi ken ka kichoh ahi jeng vangin kei a hi poi Pathen a ahi ti pa chu het ding ngai ahi ti hi chu. Ajing teng tah le kam ni ka neh mai thei, kam ni ka neh jong chu Pathen a kon. Nei chu hung hi chu. Hiti chu mihem in, leiset chunga ihin vet teng tah le hin, leiset chunga ihin vet teng hiti chu vet thei angai ti chu. Vana kona nisa hung vah doh, nisa vah jong hi Pathen a. Tuni goju jong chu meibol jong koi a Pathen a. Hiche ka potdoh ta, ka pot pet na hi ka hai chu. Tu ka pot lou pi ta sure bol pet vang mihem jouse i hai soh kei u chu. Ahai lou i um le, slikha ambulance chu le tua i kou diu ngai in tin, ahinla, ahai ngen hi diu chu le ka tahsan na tua ngai jouse. Ahi pi chu hile, i hai ngai u chu, i hai hu jong hi koi a kon hai Pathen a kon ahi ti chu. Hiche jouse ding hai kipa thu sei thei ngai lou ti chu. Ahinla hiche pa chu Pathen a hi tua hai hu jong hi Pathen a kon ahi, kam chunga kon a hung potdoh tang ho jong Pathen a kon ahi ati pa chu. I gel thei lou va le, gucha ka he ti chu. Ya chu, Torah in ipi sei ve ham, Haaretz natan livnei adam. Ti leiset tung hi mihem akipe ati. Mihem akipe in ipi lamdol a kipe ham, leiset tung a avah le le thei ding a na le. Ahung vah teng tah le chun, chu leiset hi, koi a ham, Pathen a ahi ti pa Pathen koma ka vah thei jin ka kipah in ati thei ngai ati chu. Mo, tua sei pa mo sei sei ding hilou na, lunggel a nei dih chet angai ati. Athen chet na chun, hiche pa hi, Pathen aman la ding hi, ana hi hen lang hile. Ingai jouse a he la ta chu. Mun khat na ga potdoh seh seh na aman la na thei khop seh na ti. Chu. Pathen in i sum u adei lou pi chu. Tua government bang khat in tua gari a ka potdoh ta chu lampi khat khat ho government in sum adon lou ma hi chu. Aya, chu sum jong chu akalsah thei u, i man to nung chu akalsah thei u. Ahinla, Pathen vang chu sum chu adei hi. Leiset chung pumpi aman asep, anei ama hi, ahinla Pathen sum adei hi. Pathen i sam u jong adei hi poi, na man sei hi. Ajeh chu na sam jong chu Pathen a mama hi. Nanga kona Pathen imacha adei poi ti chu. Leiset chung pumpi na pe, na hai, na hu, na pe, na neh ding bu, na pe, abon kei ama na pe soh kei, ahinla aman imacha adei. Adei thil khat bou mai. Ama in, Pathen in, na lungsung adei ti pa chu. Pathen in mihem lungsung hi adei. Ipi ti lungsung chu adei di, koi ham khat pa chu sim dan dan a, lungsung adei ati mana chu bong lung a chu a, ahon min chu a, Pathen koma thil tua ga pe doh, chi chu hilou, Pathen adei chu. Himai thei ahinla, adih tah a Pathen ka, hiche a sa kavana chu ipi ham. Pathen adei tah tah chu, i lungsunga kona Pathen in, hiche leiset jouse anei dih tah chu, koi ham ti pa bou chu, hen ti pa bou chu, he ti Pathen adei chu. Hijeh a chu, injo a pa chun ipi asei ama le ama koma. Haolam rasha ama le ama rasha hung kiti chu. Haolam eino shelcha, nanga hi poi hiche leiset hi kihet in. Shaddai Shaddai apu a um e, anei a um e, ti pa chu kihen, ti pa chu eihil nom u ahi ti. Masechet Pesachim a ipi ti asei em ti le, Zot Torat HaBehema ti chu, Vayikra bung 11 chang 46 a. Zot Torat HaBehema ti. Hiche hi gancha ho dan le Torah ahi ti. Ipi gancha ho Torah, gancha hon Torah anei ding. Eiho Torah chu eiho mihem a ding bou chu, hoiya kona gancha hon Torah kilah. Ipi seina ahi tam. Hiche chungchang Torah la fan tan sei. Gemara in tin an hil te nu. Torah hi gancha ho a jong um e ti chu. Ipi ham ti le gancha ho neh ding dan chungchang chu Torah ahi ti chu. Ipi seina ham. Laiya chu Masechet Pesachim in ipi asei, עם הארץ אסור לאכול בשר ti chu. עם הארץ ti chu Torah jil lou khat, Torah hetna nei lou khat chun sa neh ding phal ahipoi ti chu. Ahia chu, ahi dol ta, ahi chu hoi ta, ahi sepi diu, ana hi hen lang hile, ipi ti ding tai. Mi khat chu, numei khat in ajipa koma, sa gachoh uva o he o, tia le khat pa gache a. Sa choh khel a, עם הארץ in sa choh ding phal talou hita chu. Torah helou khat toh, sa gachoh phal talou hita chu. Ibola, Torah hetna chu Torah sa gachoh hi tina hita chu. Ti chu, ipi tina hitai. A Torah chu, chi a, dukan a chu, a dukan thil joh pa koma chu, sa themkhat kachoh nom e, sa themkhat nachoh nom ahi a le, Talmud a kona najil doh khat hin sei ta, khel a sa kapeh in ahi. Ahilou le, ipi ham, najil doh khat chu hin sei in, hiche a kona chu kapeh in ahi. Shulchan Aruch a kona halakha khat nei sei ta, chutile sa chu kapeh in ahi, ati le ta. Ahile, khat pan ipi asei ta, ipi ong, sum, sum kapeh le chu hoiya kona ipi Torah nasei ham. Ahile, khat pan ipi tin ahin donbut le tai. Sum i ong, ipi ding ham sum chu, sum in imacha, imacha achoh thei ahipoi. Torah in asei chu la, pasal, hiche hi Torah a kona, Torah sa ahi e ti, Torah sa ti chu, sa chu Torah a bou choh thei ahi e ti chu la em, hia chu, Torah khat nasei ngai thei ati ta, chuteng le chun ipi ti tai. Khat pan, Torah kahet lou pi a, sum bou kanei ahi ati ta chu. Chuti teng ta le, chuti hi a le sa ne ta hi in chin nang la, anche bo a jo u ho khu, hi chon ati de, ati, tia donbut de hitai ti. Ahi chu ahi ti chu. Halakha dungjui ta chi di hi, hiu bang hi leu hen. Hiti, ahi chu ahi ti. Torah hetna nei ngai ahi ti, sa neh thei ngai. Na chu aban teng ta le, sa hin neh teng ta le, Torah hiche sa neh theina dinga hi, Torah hetna kham kanei nan ti pa chu kigel ngai ahi ti chu. Hiche a kona hi thil lentah jil doh thei u chu ipi ham ti le. Hiche leiset chung pumpi hi, abon cheh a hi, Pathen a ahi ti het thei u. Ibola, leiset chung pumpi a hi, anei jouse hi Pathen ahi ti chu. Anei chu hilanga, sa joh pa chu hilou pi chu. Anei Pathen. Anei chu hiche chu, ipi ham. Iti, tia chu Torah in ipi ti asei, כל העוסק בתורה מותר לאכול בשר, koi tabang Torah hetna nei bou chun, sa aneh thei ding ahi ti chu. Torah hetna nei bou sa aneh thei ding ahi ti chu. Ama toh ajinu in bou Torah sa aneh thei ding ahi ti chu. Ahia chu, chu ibola ham. Ajeh chu Pathen, leiset chung pumpi hi Pathen a ahi a. Sa neh thei ding kiti khat chu, Torah hetna anei ngai ahi ti. Ajeh chu Torah hetna anei teng ta le, Pathen koma kipa thu asei thei ding. Torah hetna neilou khat chun, ipi ti tai ama le ama bou kigel ding. Ama le ama bou kigel ding. Sa neh ding bou chu agel ding ta chu, Pathen agel pha talou ding chu. Vetsahna dang khat ahin sei kit na, ipi asei em ti le, Masechet Shabbat na ipi asei em. Amun ihet nom le daf 25 hi hin tin. Lai chu ipi asei, אישה מקושטת לתלמיד חכם ti chu. Numei khat chu, hoitah kijem pah sel khat chu, Talmid Chacham a dinga bou ahi. Torah hetna nei ho a dinga bou ahi. Numei khat chu ahung kijep hoi sel a le, hichu Talmid Chacham a ding. Ahile question doh ta, question. Iti dan a Talmid Chacham a hiti, numei hung kijem hoi sel kiti chu Talmid Chacham a nadei lou hi le chu. Talmid Chacham Torah jil khat nadei chu koi ham, numei kitup chat ding, hoitah plain tah a hung kisem ding. Ti chu Torah hon jil, Torah jil hon dei, adei u chu. Nale mi mit lah hilou ding, kitup tah a kivon ding, plain tah ding. Tua lai a sei chu, Torah, Talmud in ahin sei kit chu ipi asei kit tai. Kijem sah pah sel chun Torah jil ho a ding ti kit tai. Ipi asei na hitam, nale. Hiche pa chu, einei chen diu chu. Hiche kiu seh chu lou a khat langa, adih chan a hin vet ding ta le hin. Ahi dol ta hin sei a ahile, akijem hoi sel. Hichu Torah jil ho a ding hi chu. Ti chu, Torah jil ho in, akijem hoi sel ho ahin mu ding, ahin nei ding ta le chun. A yetzer hara pa chu um talou ding ta chu, hiche Pathen a kon ahi in, hichu ahet thei diu chu, ahinla עם הארץ khat chun, Ipi abol e, Torah hetna neilou khat chun tu khang a ipi abol uve. Akijem hoi cha cha, figure hoi cha cha ti ve ta na le. Ahi chu cha cha chu hol kit lou ta Torah hetna neilou. Ibola ham? Ajeh chu, amahon Torah hetna neilou, tahsa lampang a hoi jeng, amaho a ding jeng, atahsa a ding jeng bou ahin kihol u ahitai ti chu. Abana hi ga sim su de hen. Ahinla, numei hoisel, kijem hoisel, tahsa lam jeng a jong ahoisel ding kiti khat chu koi a ding ham? Ati sila Torah jil ding ahi, ati chu Torah jil, ajil jal a chu, ahetna san jal a chu, hiche a kon, ahe san jal, chubang a chu, athupi a, akijem hoi jeng vang a chu, kiveng jou ding chu ama le ama. Hia chu, hiche ding jeh a chu, ahidol ta, hila, Am Haaretz pa, mingol Torah helou pa ding ahilou. Hilanga Torah jil ho a ding jong ahi ti chu. Ahinla, tutu dinmun a vang, Torah jil hon, ahidol ta a, apha ama le ama kiveng jou kham ding a, injo asei pau chu, akin anei u chu. Tun, abana ipi ahin sei tam. Mi khat chu insunga hung valut ta. A insung hoi silsel jeng, atouneo hoi silsel jeng, ajinu hoi silsel jeng tau ten. Ahile, hiche jouse chu Torah jil khat ahin vet teng tale, athupina ho chu ahin vet teng tale, Pathen ageldoh. Chuteng le chun sa hung khu ahin hon ding ta chu. Nale. Chuteng le chun ipi ageldoh ding, Pathen ageldoh ding. Chu chu Torah jil ho ahi, nale. Ajeh chu alunggel a hi Torah jil ho hin Pathen alunggel a akoi jing jeng u ahi chu. Pathen alunggel a ahin koi jing jeng teng tale, sa tui tah ne jeng jongle akam dinga aneh talou pi chu Pathen geldoh a, geldohna anei ahi ti chu. Numei hoitah khat, ji hoitah khat anei ta. Kijem pahsel khat. Ahi chu ipi ti tai, ahin vet teng tale Pathen geldohna anei. Ahinla, ipi ti tai, numei pasal khat vang chu Torah hetna anei talou a le, chuti talou, atahsa a, lim a, mi jouse a, chuti chu beh den ji ahitai, chu amaho a ding ahipoi tia Torah in ahin sei nalou chu ahi chu. Ahinla Torah jil pa chun ven, Hashem in eipeh hi itobang hitam, itobang hoi hitam, tia Pathen chu athangvah ahi chu. Ahi chu chun, kei vang, hiche hi, kei a ding ahipoi ti. Yaakov Avinu in ipi asei em? קטונתי מכל החסידים ומכל העמל אשר עשית את עבדך. Hiche hi, ikhat a kona kimu intin, ikhat a, aprasa chu kahaimil tai. Ipi chu hile, laiya ahin sei a chu, קטונתי מכל החסידים, ala a jong min tin na. Ti chu ipi aseina ham? קטונתי chu kaneo ve ti chu. מכל החסידים, nangman kei a dinga thilpha nahin bol jat jouse toh te dingin kei kaneo val in kalhingmo e ti chu. Kalhingmo in, keima, nangma in kei a dinga kitepna nanei ho, Pathen koma asei chu Yaakov Avinu in. Kei a dinga thilpha nabol ho, kitepna nanei ho dingin keima hi kalhing jou poi ti. Hiche chet chu, tzadikim ho, tzadikim ho ahi chun. Injo asei pau, ti, in hoi tahtah hi khen lang, neh tui tahtah hi hen lang, numei hoi tahtah hi jongle, hiche ho jouse chu ahin nei teng tale, Talmid Chacham pa chun, kei kalhing jou poi tia agel a, hiche Pathen a kon hi Pathen a ahi tia kigel doh thei chu ahinla, tua hi ti tai, hausatna jouse, ama le chon akichoi tau chun. Sa neh ding jouse, abona ama le chu Torah hetna neilou hon akichoi u ta chu. Ti chu ipi seina ham? Amaho in, amaho a akichoi vang uva chu, Pathen ageldohna anei talou. Hia chu amaho a ding ahipoi tia Torah in ahin seina pa chu. Ahidol ta a chu, Torah jil ho a ding ahi ti pa ahin seina pa chu, chu hung hi chu sa injo asei pau na le. Hichu hung in tin. Hia chu Yaakov Avinu jeng in jong, hichu ana het ahi chu. Thil jouse hi, kei a ding, ingin alhing jou poi tia hi. Kei a ding alhing jou poi lou. Keima hi thil jouse eikipe dingin kalhing jou poi tia asei thei chu. Hichu Torah in eihil. Hiche ho jouse hoiya kona hung kipan doh ham tia le. Tua injo a, apatna pen a asei u chu. Kelngoi chingpa kona hung kipan doh chu aman ti asei ai. עולם אינו שלך, hiche leiset hi nanga ahipoi ti. Hiche leiset nanga ahipoi ti. Hia chu hiche leiset a kona kilah khat chu. Hiche leiset a kona nopsahna nei a. Hiche chungchang thu gel lou pa chu, gucha ahi ti. Ahin, tzadikim len tahtah, tzadik dih tahtah hon vang, ijo khat le, hiche thil kilah pa hi Pathen a ahi kahaimil kha dem ti pa chu, agel jing kei u ahi ti. Hichu tzadikim ho hin dan. Tzadikim hon agel jing u chu kathil Pathen, kei a dinga thilpha bol ho hi, keima in, kasah jou ding ham ti pa lunggel a agel jing u ahi ti chu. Hiche chu, ahi chu kagel dinga hahsa val maithei ahi ti chu, hahsa val maithei, nasa maithei ahi. Ahia chu adonbutna, hiche a dinga chu answer ahung potdoh na thei, iti sei dem, ijona thei dingu lampi khat kan sei thei ti. Tutua ibol thei diu. Bracha nasei teng tah le. Ti asei chu. Bracha nasei teng tah le, iti sei dem, ana kamchang seh seh chu gel hen ti. Ibol diu chu ilunggel uva tua in sei, jo sei pau chu. Anei pa ti tah chu koi ham ti pa chu kihet in ti. Chu in gel ngai e ti. Hichu khat langa gagel a le. Sa naneh teng tah jongle, Torah jil nahi lou maithei chu. Sa naneh, Torah jil lou te a sa naneh maithei chu. Ahinla, Torah naneh, sa naneh teng tah le, ipi ham, Pathen, tua Torah vang kajil jou tapon, ahinla hiche nanga kon ahi ti kahe ti behseh in ti chu. Nachana khat na chu, sajoh pa koma nache kit ta chu. Nachena a, sajoh pa koma, dukan neipu, lamkaipu, mahajonpu, kabat la, kei bat la nangin nahou lheh tan, ti chu, kana bat lheh tan. Kabat nahou lheh tan. Kaha bat lheh tan. Ahile, kana bat val phat in, kakiphalam tai. Ahin lungset tah in, themkhat hin bat beng kate tin, kineosah tin che hen lang. Hiche pa koma chun kathum hen lang hile, abat tam lheh jongle khat pan anpe ding chu. Kipah tah e, hiche pa hi mi pha ahi nai ti agel ding ti. Banga chu, Pathen, Torah najil jou talou pi chu. Torah najil jou talou ahinla, ipi nabol ding tai. Hashem, kabat tam val tai. Ahin, hiche tua kaneh ding pa hi. Bat be ding jeng jongleng, lungset tah in, neipe ben tia. Nanga ahi ti pa chu gageldoh phot phot le chun. Hiche a chu Hashem in, oh, hiche pa hi mi pha ahi, kipe kit hen tia. Ahi, lunggel anei tai ti. Hiche pa chu hiche poimo a. Ahinla, gache hen lang, kabat tam chu kahetna chu, nin ti phot phot cha, gati hen lang le ipi ti tai. Kana lou tai. Sikiu se chu gagudoh thona ai se na le ipi ti tai. Avel a alutsah lou ding, agal a kon amu jongle kot akha ding ta. Chubanga chu, mi khat chun, Pathen a kon ahi ti pa chu ageldoh vah lou ahi a le. Kot akha ding tai ti chu, Pathen a kon a, avangboh ding lampi kot akha pai maithei ahi ti chu. Hiche hin geldoh teng tah le, lolhinna lentah imu diu tai. Hiche geldoh seh seh jong chu lolhinna lentah ahi tai. Hiche mi tamjo in hiche ahi khat thei lou. Leiset chunga mihem jouse chu iti va, iti sei ding ham, Torah jil lou phat phat chun sa neh lou ding kiti hen lang hile, sa joh um talou ding ta chun. Mi khat seh seh kho sunga sa joh jongle, bulhing set ding ta chun. Sa business hi lolhing thei talou ding ta chun. Ahia chu, Torah jil hi hi jongleu hen. Ipi bol diu ham, apet pet na ibol thei u chu. Ineh got seh teng tah leu. Batna la ji dan beh het ngai u hi chu. Ipi seina hi batna la ji dan ti chu, Pathen koma Pathen hiche hi batna kala ahi, nanga ahi kahe ti pa igeldoh pau chu poimo ahi ti. Sa keu seh lou, leiset chunga thil jouse hi, ihaihu geiya, imut, itho jou nung hi lang, imut pet jeng a jong kihai. Achu Pathen koma ihaihu geiya kipa thu sei thei ngai ahi. Pathen a ahi ti pa chu het jing ngai ahi. Hung tho a pat a na le, imut geiya, imut pet jeng a jong. Ahi chu hung poimo chu. Hia chu, ipi asei tam ti a la bana hi. Hiche leiset hi ahin neh teng tah leu. Hiche leiset a kona kipa thu in, kipana ihin nei, thil nopsahna ihin nei teng tah leu. Ipi sei diu ham. Pathen mi jouse ha'olam shelcha, hiche leiset a bol a nanga ahi Pathen. Ata koni a kol leiset chung pumpi nei a chu nang nahi ti pa sei thei ngai ahi ti chu. Ilah jongleu, koi a kon ikilah u ham, koi a kon a thil hi ibol u ham, Pathen a kon ahi soh kei ti pa chu het thei ngai ahi ti chu. Guh vang bol lou hile thil ahi. Tua, igu na lai set val thuboi ding ti pa chu, isei tau. Hiche pa chu tunia ijil doh thei u len pen tah ahi chu. Tunia hin jil pau chu adang hilouva, leiset chung pumpi a kei koma hung lhung hi. Kei koma Pathen in eipeh jouse katonti mikol ha'amim. Slicha, katonti mikol hachasidim. Pathen, nangin neipeh jouse hi, keima kalhing jou poi, kabat kasa jou poi. Ahinla, lungset tah in neipe pe. Hiche pa chu hin sei thei ta, kalhing jou poi, Pathen neipeh ho kalhing jou poi, hiche thil vangboh na hisah neipeh u, haina khu, haina thei ding khu neipeh u, hui neipeh, hiche geiya hi kipa thu ihin sei thei ding tah leu, hiche chu ahi ti chu bulhing set ding. Chuteng tah chun Torah bulpi pa hin suhbulhit thei ding ahi. Ipi ham Torah bulpi chu, Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Hiche leiset chung hi Pathen asem, Pathen aneipa ahi ti pa ihet thei diu. Hiche pa chu ahung poimo a. Hichan chu Rav Avigdor Miller a kona ijil doh u hin tin. Hiche Rav Avigdor Miller houlimna ho hi ijil chan a hi. Simple a simple thei, igel doh thei, Israel min sei banga chu. Nahet sang ngen ahi vanga, iti sei ding ham, hetsam ngen pa chu, kihai mi tam jong kigel pha ji lou na. Ahi hiche pa chu, eihin hetsah kit ji. Hiche a kona hi Pathen thil bol dan dihtah hin mu thei. Hiche a chu Be'ezrat Hashem, up to kit ho teng tah jong le hiche hi, Avigdor Miller, ahoulimna ho a kona hin mu diu. Hiche pa chu apoimo hi. Musar ti chu leiset chunga hi, mi khat Juda khat hina hina le, Musar het ngai chu, chu tua isei ho jong chu. Mi tamjo haimil thil hin tin. Hiche pa, chu chu hin het jing pa chu poimo chu a chu. Chu iga sei u hin tin. Ichan chu ga heisah phot u tin, parasha chu, Rav pan, ahin khat na kona chu hin tin tua sei sung sei sei chu. Ipi chu hile khat langa Rabbi Elimelech Biderman in, jong houlimna ngai tah tah anei in. Ama a kona jong chu themcha khat ga ve be u tin. Slicha. Lem tan. Aban neo khat ga cha be u tin tua hi, ama nalai na, kimo cha jing di chu. Achun. Tov. Hiche chu tua Rabbi Elimelech Biderman a kona neo khat ga ve u tin. Ta sei chu. Mishkan hung sadoh ta chu. Tu jong parasha in mu diu chu Mishkan hung sadoh ta chu. Ahile Mishkan hung sadoh na hi, ipi asei tai. נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח. Mishkan hung kitun doh hi, ipi nikho ham tia Nisan lha hung hi chu. Nisan lha ni masa ni, Rosh Chodesh Nisan chu. Ahile Rosh Chodesh Nisan a hi eiho in, Mishkan chu hung kitun doh chu. Ahile Mishkan hung kitun doh na hi het diu chu, ipi ti tai. Mi jouse Mishkan hung kitun doh a kona ni 12 sung sese hi, Nasi hon ti chu. Ahi khat na dinga, iti sei ding ham. Aphung jouse a dinga lamkai ho in, ni 12 sunga dinga thilto ahin to chu. Thilto ahin to uva, ahi a chu, Nisan lha sung sese eihon khat tah khat kisei lou chu. Amasapen tah ni 12 sung sese, i khat thilto ahin to sese uva chu khatna pen. Hintin anina a chu jou jou a Pesach kipan pai pai, Pesach jou teng tah le jong ni 7 sung sese chu. Olam, ta, Beit Mikdash athumna hung kitun doh teng tah le ni 7 kut kimang ding, ti vetsahna chu, ni 30 sese chu, Nisan lha sung sese chu, abona, kut ngen, kut ngen hi jeh a chu, kikhat lou chu. Kut khat kimang, tah khat kisei lhung kei lou. Ipi le, hiche ni 12 sung sese a chu, Nasi ho in, phung jouse a lamkai ho in, thilto ahin to diu ta chu. Hiche thilto ahin to nauva chu, ipi ti tam tia le. Midrash in aseina chu, mi jouse in thilto ahin to uvin, ahinla, hiche thilto ahin to jeh u chu, achom cheh anei uve ti chu. Thilto hin tona jeh chom cheh anei uve chu. Hiche pa a kona chu, Rav pan eihil nom u chu ipi asei em tia le. Leiset chunga hi, mihem jouse chom cheh ihiu chu. Torah hi ikisan ding uva chu ipi ti em tia le. Moshe Rabbeinu chu vana kal a vantil ho koma, ipi asei tai, hiche Torah kisun ho hi, mihem a ding ahi bou ve tia proof abol. Tia bol ai. Vetsahna a chu, gucha hih uvin na. Nangho gucha thei vang vantil ho, alou va le. Mi thil ot cha hih in ti. Nangho mi thil na ot cha thei vang. Chu hi chu, hia chu vantil ho a ding hilou chu na chu, mihem ho eikipe u chu. Ti chu, hiche a kona jil doh thei u chu ipi ham tia le. Torah hi vantil ho a ding ahipoi ti chu, mihem, eiho, ilha nem a, ilha nem u chu, mihem ho hi, atamjo hi, tzadikim a, tzadikim ahi tauve. Ahin eiho, kei le nang, ipi ti tam tia le, level nem hiu chu. Level Torah hi, level sang ho a ding ahipoi. Amaho a ding hi na ve ta ahinla, ei sanga poimo chu eiho level nem ho a ding. Torah hi eihon ihin jil teng tah leu. Eima level nem vang uva chu, i level nem toh dungjui uva chu, enjoy sei ho tong chu na le. Thil, iti sei ding ham, Pathen, mi leiset chung pumpi Pathen ahi ti het jing ho bang chu. Hiche ho pa chu eihon ihet jing teng tah leu hin. Hiche ho Torah ho chu ihin jil teng tah leu chun level nem a ding bou lou chu. Level, slikha level sang ho a ding bou lou chu. Torah chu level nem ho a ding ahi jeh a chu. Eihon jong ijo thei, soh gei teitei u ahi ti chu. Hiche pa het ding pa chu hung poimo ahi. Hiche a kona chu ihin jil doh thei u chu. Am Israel te i khat na, ipi ti tam tia le. Ahinla tua isei pa chu kasei masang chu, mihem jouse chu, ipi ti tai, ama le, mihem jouse in, tua nasi jouse, tua phung 12 a lamkai jouse chu, ama thilto ato uvin, kibang chet to uvin hinla, ama jeh chom cheh pi uve ti chu. Chumanga chu eihon level nem chu tai jeng jongleu, Pathen kin ibol teng tahleu, tua Aharon in jong, ahin lai sung sese in menorah ana de in, ahinla menorah det chu, ahin sung sese a niseh le athah det ji ati. Hichu athah a det ji a, lunggel lungthim put thah nia, Pathen kin bol thanopna thah beh nia, ahin boldoh ji ati. Chumanga chu eihon a, Hashem kin bol teng tahleu, ibol chu kibang na, ta bracha sei kibang chu, Birkat HaShachar sei kibang chu, Shachrit man kibang chu, ahinla ibol teng tahleu, lungthim chom nei. Niseh teng, niseh a Pathen koma kipa thu sei ni chom nei ngai. Nale, Pathen koma thil leiset chung imu, Pathen kin ibolna uva hi, mi na chom beh nei a, Pathen koma hiti thu, ikhat nai ati chu, eima hina toh kitoh a, nasatah a Pathen kin a kipehdoh ngai ati chu. Vetsahna khat na mi khat chu, lasa them mai thei chu. Lasahna pa chu aman man duh man dah lou a, guitar ho atum a, love song asah le le, sang a chun, Pathen vahchoi la sa le. Hung hi jo kit chu vetsahna khat na Yosef Gardner ho bang. Iti Torah hetna sangtah nei chu, ahin lasa jong thim a thim chu, Rav Shlomo Carlebach ho bang chun. Torah hetna sangtah nei u chu. Ahin lasa jong thim a thim u, athim nau chu lasa a man pai pai kit u chu. Ahi chu hi ngai chu. Ahi chu banga chu, vetsahna khat na, ithipna computer a kathip ma le, Torah computer a, ipi ti le mipi sim dinga kasim toh thei ham, ipi ti le, hiche te chu eima thipna pa chu, Pathen kin bolna manchah thei kit ngai chu. Tah lang tua kona het thei dinga ihin koi, ahi, Rapan ahin koipeh u hintin. Ahi chu, ahi chu. Tun, laiya kona chu, Rav David Yosef a kona thusim khat, ana jahdoh khat gasei inge kating hilou. Vilna Gaon khang a hi, ipi tam tia le nupa ni hi, kina jeng hon. Pasal pa hin chai chai na, kakhen ding hitai tia, potdoh ta, jam mai ta. Apasal pa chu jam na. Ahile hin, ipi tam tia le. Phat chomkhat seh jou a hi. Ajipa tabang bang khat, lim le mel kibang tah khat hung kinungle. Arapa koma, slikha, ajinu koma chu, kahung kile tai tia. Tui ta, an ne khom u, kipah ta, ta chom khat khom u. Kahin kho kakhel tai. Ahile hin, chipet ta ajinu hin avet, chibang kajipa hilou le. Hiti chu apa koma gol thim chu asei le apa lungdong ahi ta. Ahile, avet le la, alim, ahin dan, a history, abana, pa, ajipa tabang chet hi. Ahile apa hi kache a, Rav Vilna Gaon, Rav Eliyahu Vilna na, ama koma kache a, Rav pa koma kache a, Rav ahi, hiti dinmun kaum tauvin, hiche pa hi, ipi ti le, tua kachanu jipa mong mong chu hinam, hilou ham ti pa chu ipi ti kahet thei ham ti akadoh. Rav pan don na, hou jing teng tah le houin pui in lang, napui teng tah le, hilang a, ikhat, mi lampi a, natou lhah masang in, mun khat na, kihoupin, mi khat kihoupi pan. Nakihoupi pa ding, khat pa hung lut, tua nachanu jipa, tua hung kisei pa chu hung teng tah le, hung in, katou ta te ahin ti te hin tin. Chuteng le chun, angai hi kei la kihou boi in, nang natouna jing ngai a chun kakitou in, tin seiyin ti. Ahi pa na chu ipi ti tai. Ajing a, hei nge ti, ati a, ahi ma bang chu, ajing nikho a, hiti ma bang chun acha bol ta. Ahile khat pa chu, ipi ti tai, atouna ngai bang a tou talou chu. Atouna ding mun a tou talou. Mun chom beh a katou phat na chu, chibang hi kachanu jipa. Ahipoi tia ahin het ta. Ahile Rav pa koma adoh ta. Rav, ipi ti dan a nangin nahet ham, nahet thei ham na. Ipi ti dan a ama hi, ata chu, atouna chu kikhel ding hi ti pa nahet thei ham tia adoh chu. Rav pan, mihem hi tahsa thu bou a hi kipe nom ahi. Tahsa thu bou a kipe nom, lhagao thu ni atam jong ahaimil nom jiu ahi. Adeh deh a mi lhem dinga hung kigo ho ahi. Hia chu, ahi ma bang a chu khat lang a, iti sei ding ham, tua, ajinu chapa jong chu. Achanu jipa jong chu. Akou a, adoh ta chu. Iti dan ham tia adoh le hin, khat pan ipi ti ahin sei tai. Kei hi adih e, kei hi nachanu jipa kahipoi. Nachanu jipa kahipoi in, ipi ti tai, langa, nachanu jipa tahtah pa toh kana kimupi in, kalim le mel hon kibang chet, ka-o hon kibang chet, chuphat na chun, kache jin ama koma lhamon beh kakisan, a history jouse kadong in, aumchan dan jouse, apao dan jouse kadong in, hiche a kona chu ajinu chu kilah dinga kahung e. Hiche chu plan chu seidoh ta. Hiche a kona hin matdoh thei u chu. Mihem hinkho, mihem hin, iti sei tam, mi hina jat chom chom nei mai thei u, ilim u jat chom chom mai thei, kibang chet, kibang chet mai thei. Ahinla, i lhagao hina pa chu. Lhagao lampang a i dinmun pa chu. Chom soh kei chu. Ahin, hiche pa chu, hiche dungjuia chu Pathen kin bol diu pa chu hung pai mo. Torah in jil, Torah in jil sei bang uva, Torah hi vantil ho a ding lou pi chu. Eiho tobang mi lham ho. Nale, hi Torah chu hin manchah diu. Kei ka nem behseh nalai e, Torah sim thei kahi poi, shiur ho jao thei kahi nai poi, ti lou hel ding chu. Rav len ho toh kihou thei kahi poi, ti lou hel ding chu. Torah jil ihiuva le, thikha Juda mi ihiuva le, Torah hi mi lham a ding chu, eiho a ding chu. Eiho a ding hi chu na chu pi bol ding hi, hiche a chu isim diu, hiche a kona chu khantou got ngai chu jan hi a kohem khat koma kasei banga chu. Ipi hai, Pathen, doctor pa koma chu, Torah hi doctor tobang bang chu, ei khel doh diu hi chu. Achu chu, ei sim teng tah le mihem kikhel chu Torah hin jil teng tah le. Ahi, achu Torah hi, ei khel ding u ahung hi chu na chu, doctor pa koma kache banga hi a le. Adamsa kache a, doctor pa koma kakijansah thei lou. Doctor pan ipi asei ding ham. Ei vet ding, ei check ding, chu dungjuia chu ei jan ding chu. Rav Nissim Yagen, Zatzal, ama ahoulimna khat na ipi asei em tile. Tzadik ven tah nahi chu ama hi, Rav ven tah. Ahoulimna khat na ipi asei tai. Kei hi, akho khoa kache teng tah le, kahoulim ding kaki prepare masa ji poi. Ibola ong te adoh ji chu, doctor khat chu, ana pa chu, adammo pa a check masangin, alou hin choi masa hen lang hile. Hi doctor pa chu nodoh diu ahi ti chu. Achunga chu mihem ho jong, Torah jong hi eiho ei khel diu hi chu. Torah jong hi ei khel diu hi a, i set jet uva chu. Iti sei dem, i bulhin lou jet uva chu, hi a chu Torah i sim ngai chu. Torah i jil ngai, Torah lampi a che ngai. Nale, a chu tuni nikho a hin jil doh chu, api pen ta, Torah lampi a i che nauva kon. Torah i jil nauva kon a chu, tuni nikho a ipi ham pi pen ta jil doh thei u chu. Thil tampi ta jil doh chu, ahinla chola a dinga, i hinkho a i manchah thei u um ngai chu, tuni nikho class i bol nauva kon a, iti sei dem jo teng tah le, class hung in jo teng tah le, thil khat beh phatchompi nei ngai u hi chu. Phatchompi um lou va le Torah jil lou chu phatchom lou. I Torah hi ipi dinga hi, eima kikhel ding uva, ipi ham le tuni nikho a kikhelna thei jil doh u chu, leiset chung pumpi a, ka neh ka don hihen lang, ka haihu hihen lang, ka thil ka mu, ka kom ka vel a, keiman ka lodoh hi jeng jong le. Abon cheh a keima lodoh hi jeng jong le, kona Pathen a ahin, anei dihtah pa koma, pa chu ka sei jing ngai, ti pa chu het ngai ahi ti chu. Ahi pa chu bol thei lou teng tah le, kiboi chu. Mi tampi tah dammo jing chu. Adammo teng tah le, answer damna ding lampi ahoi pen, segula len pen chu ipi ham. Asher yatzer bracha hoi pen sei. Ibola, asher yatzer nan sei teng tah le. Ipi na sei ai. Asher yatzer et haadam bechokhma. Chihna nei tah Pathen mihem hon asem na. Uvara bo nekavim nekavim. Ahom ho na sep pe he. Ahom ho, ahom ding lai na hom sa, abing ding lai na bing sa. Ahom ho lai ho chu pungkal khat, minute khat cha, chom khat cha jong. Hung bing hen lang le kibei jeng thei chu. Hiche pa chu gel ngai chu. Tun, i thajung ho hi ga gel le, thajung ho hi neo cha cha hi chu. Aneo, aneo jeng chu. Achu chu neo cha khat jong hung kimat hen, aneo pa chu kimat pai pai kha hen lang da, pet na thi jeng thei u ding. Achana chu hung, itobang chu hung um thei chu. Achu banga chu, Rav ten ipi asei pai. Leiset, mi khat chu aga pampot na le, pampot kiti hi, Gan Eden tep kha toh thakhat chet ahi ti. Olam Haba tep kha toh, anop dan dan toh Olam Haba tep kha toh thakhat chet ahi ti. Abol thei lou mi ijat um am. Nale. Abol thei lou mi ijat um am. Ibol thei chet uva kipa thu sei ngai u chu. Chi koi a kon ahi, Pathen a kon chu, Pathen a hi chun. Hiche pa chu kipa thu sei thei ngai u. Thil jouse neh a i don hen lang. I lol bang khat chu ana bing hen lang le seimo louvin. Imacha kine lut thei lou ding na. Koi a kon ahi chun ahah ding tam. Nale. Ka gel jong le. Sei dau te. Ahi pi hi le. Chu hi chun. Pathen koma kipa thu sei ngai chu. I thil nei, i nei jouse u. I chung uva Pathen thilpha ibol jouse. Ka tom tin kona khasidim. Thilpha i chunga Pathen nahin bolpeh ho hi. Kipa thu sei jing ngai chu. Pathen, ka chunga thilpha nahin bol jouse hi. Ka lhing jou poi tina lai ding ahi ti chu. Ahi chu eiho in, mi tamtah in ipi abol nom uve. Ka lhing jou poi ti la la a. Bracha chan kisei nom lou. Nale. Oi, po se se na bu kine, bracha kisei nom lou. Pathen kipah e tia chan kisei nom lou. Kei lou doh chu ipi kisei be be di. Hichu chu mi tamtah in gel. Gel hih jong leu. Pathen a he. Chi pa hi mi tamtah in het khel nom. Thil khat ka choh ta. Kei sum a ka kilo doh, ken ka kichoh chu la, kei a sum a bracha ka sei ngai chu di, bracha ka sei ngai chu ahinla. Kei kilo doh, kei tha a ka kilo doh thil hi chu me. Ka kam ka pah, ka avan, in mai a ka din a, ka kam ka avan a, kon a bu ka thum a le, hoiya ba hung kitang lha di. Hoiya ba hung kitang lha di. Ahinla, tua, iti sei ding ham, ahet lou chu mi no chu tabang mi chu. Ganav gucha lian pen hi chu ama chu. Ibola, Pathen koma kipa thu sei, athil, iti sei ding ham, iti athil mu pa, neh dinga nei pa chu. Hichu Pathen a ahi ti, Pathen a ahi ti pa, agel doh lou, keima kilo doh ahi ti. Hi shtadlut bol ngai chu, kipeh doh ngai chu, di chu tha peh sa, sen ngai chu. Ila tha sen nang chu pi ong, tua ni si le ten remembrance a sei. Na Asara Zechirot a kho pi sei vai, han ten le kha, leiset chunga, iti sei ding ham, lashot han ten le kha koach lashot chayil, ti chu. Na kihinso na dinga tha na peh chu koi ham, Pathen thotho chu. Na neh ding jong chu, in jo khat le, iti ham na sum kilo doh chu, ana se tai tau te. Ahilou le, na peh na a chu, na sum chu na mansah kha tai tau te. Ahilou le, na peh jou va jong chu, neh ding nan kichoh a chu, neh ding chu ana se tai tau te. Ahilou le, ahilou chu na ala in na ta hi na te. Hoiya na ngan hi ta kei di, hoiya na neh thei ta kei di. Abona Pathen a kon hung thotho chu. Abona Pathen a kon hung thotho chu. Nit thil jouse hi Pathen a kon ahi in, thil jouse abona Pathen a ahi ti pa. In het chen thei ding pa. Ting le bou chu. Chu chu mihem hung ki thei. Na le. Mihem hung thei ding lampi chu hung hi chu. Ya chu pi hai. Ya khat in tua. Khat ting ta le khun i sei jing kei va. Birkat Hamazon ting ta le pi sei va. סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יירא, ואת מצוותיו שימור, כי זה כל האדם. Ipi ham. Hidush nal ta khat tu as kan gel. Birkat Hamazon a chu, Pathen koma kipa thu sei na hi chu, tua Birkat Hamazon na le, bread neh na chung va. Ahin bread neh na va chu, akipat pat na chu ipi sei vai. Thil dang dang sei lou, ka kipah e ti pai ding tam kati mai thei chu. Baruch atah Hashem kati mai thei chu, ahinla. Modeh le, ahilou le, ani modeh le kha kati mai thei, ahivang a tua chu ipi asei ai. סוף דבר הכל נשמע ti apan, apan. Avarechcha Hashem umna chu, ahivang a, akipatna pen, paragraph sung kati chu. Apatna pen ahi nge, Avarechcha Hashem Elokecha Hashem umna chu, ahinla, jou jou va chu, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יירא, ואת מצוותיו שימור, כי זה כל האדם. Chu, ipi seina ham, thil jouse ahung kichai nungin, i ngaichai nung uvin, את האלוקים יירא, Pathen chu ging uvin, Pathen chu he uvin, aum e, mi jouse ama ahi he uvin, ging uvin. Ting le chun, a mitzvot ho jui uvin. Hiti, ijeh inem itile chu hin bol pa bou chu mihem bulhing hite ti chu. Mihem chu kiti ting ta le koi ham, leiset chu mihem hina dinga chu, leiset chunga um jouse abon chu Pathen a ahi ti pa het masat ngai chu. Pathen thangvah masanga chu hiche ho jouse chu Pathen a ahi ti pa het masat ngai chu, chu in het teng ta le chun. Aban Pathen thangvahna kisei jong le hung bulhing thei ding chu. Ka neh jouse, ima jouse abona ka haihu hen lang, ka neh hen lang, ka mit a ka mu theina hen lang. Ka neh, ka thil nei, ka nei ka lo jouse abona Pathen ahi soh kei in. Keima hin lon ka lah mai mai e ti pa chu hetna ding pau chu. Tuni nikho a i jil doh u hin tin, ipi hile sei sao tauvin. Thil khat seh seh sei vang va chu, hin sei sot ten ta le, iti sei dam. Agilna pa, tuina pa, hung um ji chu, chu Rav Avigdor Miller in abol nom ji. Ai khat a shiur ho hin sim ten ta le hin. Asao, asao thei ji chu. A point chu la point khat seh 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 la sao ta sei ji chu. Ahinla hin sim chai kho. Agil dan tui dan le ima hin kho a. I chung uva kikhelna ahin nei pa hung chom ji chu. Ipi chu ta le, tuni a i jil doh jouse chu, Hashem in vang eiboh uva hen lang. Mi jouse hi Pathen a kon ahi e, olam lo shelcha. Pathen leiset chung pumpi hi nanga ahipoi ti pa, eia ahipoi ti pa, i kigel thong ding Hashem in vang eiboh uvin tin, i lungsung chu uvin koi hen lang. Nisia sei jing kei u, aliyah i nga jing, i nga lel jing pau hi, Hashem in, iti sei ding ham, aliyah i bol loi thei na ding uvin vang, aliyah kot hin honpi thei loi ding uvin Hashem in vang eiboh uvin tin. Chule, refuah shlema Efrat bat Rivka, ding nan pang hen lang. Chule, Am Yisrael sung hin lang, Bnei Menashe sung hin le, adammo jouse, damtheina dingin pang hen lang, tuchan a i jil, Rav Avigdor Miller, ama, i khat, iti sei ding ham. Ama i khat jal in, ama chonphatna jal in, Hashem in eiveng jing u hen lang, aman eihil jing ho hi lungsung uvin lut in tin. I Geula Shlema i ngal ding jeh, i ngal lel jing u, ei kilhatdoh na ding pau hi cham le lungmon jeng a, Hashem in vang eiboh, vang eiboh. Tunia i taona jouse, tunia i jil doh jouse chu hiche ding chu hung hitai. Hichan a chu doh ding seinom i nei uvem? Doh nom seinom. Ha? Ha? Adang ho la le, seinom nei uvem? Jing teng tah le jong na. Gol kit diu chu pung 7 chan le kipat diu. As, kei tuni chu kong mai game na lama chu. Ai da le. O kha de ne le. Amen. Amen. Amen.